ລາບລື່ນ ລາບລື່ນເອີຍຫຼ້າ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ? ໃຫ້ເອື້ອຍປ້ອນບໍ່ຫຼ້າ? ໃຫ້ເອື້ອຍປ້ອນນ້ຳບໍ່? ນ້ຳທະເລຝຸ່ນບໍ່ຫຼ້າ? ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດຄຳແພງ? ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ? Actually, I have new friend, my new neighbor. He, what do you call this? He just new, and then they are ເປັນຈັ່ງໃດຄົນເກັ່ງ? ໃຫ້ເອື້ອຍປ້ອນນ້ຳບໍ່? They are Filipino. Maybe you may want to learn as well. I just want you to consider because you live in, there is ແມວ ຄົນເກັ່ງ ແມວ ແມວ. There is no Christian who stay in the house, just listen to the preaching. Yeah, it's good. But you need ແມວ ແມວ to share your life with others. ແມວ. You need other people also. Because there is like, there is something that we can accomplish if we are together with the people. Because we are not just here for ourselves. We're also here for other people. It's like, I know it's not easy for you today or now. After I ແມວ ແມວ ຫຼ້າ ຫຼ້າເປັນຫຍັງ? ໂອ້ ແພງ ແພງ ໂອ້ ແພງ ໂອ້ ແພງ ແພງ ແມວ ແມວ. Now God has changed. ຈະຂຶ້ນມາຫາເອື້ອຍບໍ່? I can just befriend you. I can befriend TK, Sue, Ken, Baby Love, or even back in the Philippines, because God wants me to share what I have, to share my faith to them. I believe your name, your name, ແມວ ແມວ. God will bless you because you get married. You are both married. I believe that God will bless you, and I believe it's God who reminded you of the things that you, that thing that you want. I believe it's still, it's God. Or you think, I believe that it's God who reminded you many things. Okay, so this is something you do not want to enjoy this. This is something ໂດຍຫຼ້າ ເບິ່ງແລ້ວຕີນອອກ. you want to do. Okay, so you just need to pursue it. And you just need, like, so you just need to, even finances, even money, you can ask God. So how's your business? So, so, like before, so for you to start your business, you can do Bible seed, sowing of seed, right? And then, save money, save. You can need to buy in Thailand. ເຮີ້ຍ ເປັນຫຍັງຫຼ້າ? ໂອ້ Yes, I'm excited also. I need a time of peace. So, if you want, you know, you will, if you buy it, you will learn, or you know how to do it. Like, for example, I don't know, I don't know how to cut shirt or pant. I don't know, or sew. So a dress, you can make a dress. Yes. Simple dress, simple clothes I can. Yeah. ລາບ. Buy linen, good linen, beautiful linen, and then you start making dresses and then sell. Yeah, you can make dresses from your own. And then, if you, do you know how to make dresses? Dress, dress. I'm not strong. Maybe I can make it. Oh, but you need to be sure of it. You need to, I think you need ຄົນເກັ່ງເປັນຫຍັງຫຼ້າ? get a place. I have to learn more. Oh, yes, you do. ໂຊກ ມາອີກ ບັດນີ້ເອື້ອຍຟາດອີກໂລດ. So I have for you. Can I just pray for that before we start? Lord, thank you. Hot with my hand. Very hot. Have a fire. Yeah. Maybe because you will have your period, so you have your period. No. I just like it. I don't want. ໂຊກ. Hot. Hot. ໂຊກ ຢ່າກວນນ້ອງໂຊກ. ເອື້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງເປັນຫຍັງຕອນນີ້ນະ. ເອື້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າລາວເປັນຫຍັງ ໂຊກ ຢ່າໄປກວນລາວ. ໂຊກ. ໂຊກນີ້ຢາກຈະເຂົ້າມາຫານ້ອງເດ້ຫັ້ນເນາະ. Sewing, your designing dress, clothes, and I pray God that you will, that it is you, God, ລາບເອີຍ ລາບເປັນຫຍັງ? who has given that gift. ໂອ້ ຄຳແພງ ນ້ອງເປັນຫຍັງເນາະ? Right now, you are amazing, God. ເອື້ອຍລະບໍ່ກ້າຈັບແຫຼະນີ້ ເອື້ອຍບໍ່ກ້າຈັບນ້ອງ ເອື້ອຍຢ້ານນ້ອງກັດ. ນ້ອງບໍ່ໄດ້ເປັນວໍຕິ ຄຳແພງ? Have more than enough so that you can be a blessing to our family, especially our mom and dad. ໂຊກເອື້ອຍຕີໄດ໋. ລາບເອີຍ ແມວ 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 ລາບ ແມວ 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 ມາຫາເອື້ອຍບໍ່? You are with her. Lord, thank you for guiding her. Thank you for being with her. Thank you for being with her family as well. Thank you for blessing her. Lord, I pray that her entire family will know you, God. They will know you, God, as the one they can run to, God, in times of anything they need. ໂດຍ ຄຳແພງ. Even if whatever they need, God, they can come to you. ແມວ ແມວ You are faithful to go and ແມວ ໂອ້ຍ ຍຸງກັດແຂນເອື້ອຍ. I also pray that, Lord, I know that she loves to pray, she loves to talk to you, Lord, she loves to pray. But Lord, I pray, aside from that, God, ໂຊກ ໂຊກໃຫຍ່. you will give her that desire to know you more, God, by reading the Bible, by reading your ລາບເປັນຫຍັງລະ? Lord, so that she knows ແມວນ້ອງເອື້ອຍເປັນຫຍັງ? ແພງ ແພງ ຂຶ້ນມາຫາເອື້ອຍໄວ ແພງ ແພງ ໂອ້ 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 ອີ່ຕົນເດ້. ໂອເຄ ເອົາຂຶ້ນມາ. ໂດຍ ໂດຍ ມາເອື້ອຍ.